Buenos días, buenas tardes y buenas noches. El día de hoy traemos un nuevo unboxing de un juego que llegó de Sears. Esto es de una promoción que llegó del Día del Padre. Vamos a comenzar a abrirlo. Hay mucha gente que estos juegos que vienen en cajita de edición especial abren todo el celofán y lo dejan al desnudo totalmente. Lo que yo hago es nada más quitarle la protección de arriba para que salga el juego perfectamente y no tener que exponer el cartón. Y me parece una buena idea porque así no se maltrata la carátula del cartón y no se va desgastando, se mantiene intacto. Y esto no quiere salir. Estamos teniendo problemas técnicos aquí. Ahí está. Este es del juego Yakuza Like a Dragon. El día 1 con caja de metal. Este pesa 32 GB y se pueden jugar 2 jugadores al mismo tiempo. No tengo idea cómo funcione. Vamos a ver. Y voy a inspeccionar si tiene algún DLC a la vista. No. Tiene el tatuaje de Ryuga Gotoku de Yakuza. Tiene como un, ¿cómo se puede decir? Un panfleto de publicidad. Sí, exactamente, detrás del panfleto trae un código de descarga. Y aquí está el juego. Tiene una contraportada. Está el juego. En la parte de atrás tiene el tatuaje de Yakuza. Ryuga Gotoku Studios. Y atrás tiene la continuidad de la portada completa. Eso es todo. Nos vemos en el siguiente video.